Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa like, subscribe, dan komen di channel ini. Yang pertama, kita buka aplikasi Pixel Pro. Lalu ketik Get a Picture. Pilih galeri. Cari foto yang mau kita edit. Lalu ke menu stiker. Scroll ke bawah. Lalu pilih Basic Surface. Pilih segi 3. Lalu kita cari bentuk ukurannya, kira-kira yang warna merah ini. Lalu kita tekan stikernya. Lalu pilih outline color. Lalu ke warna putih. Lalu kita checklist. Kita checklist lagi. Kita atur saja ukurannya. Lalu kita tekan stikernya, pilih efek, kita pilih glow, warnanya seterah kalian. Glownya sekitar 15. Kita ketik titik-titik di atas, pilih strength, kita atur saja, kira-kira ini 100. Kita checklist. Oh, kita tekan stikernya lagi. Lalu pilih efek, kita pilih blend background. Lalu kita tekan ikon penghapus. Lalu kita hapus bagian yang ada di tangan ini. Lalu kita checklist. Lalu kita pilih stiker, kita pilih title, kita tekan teksnya, lalu pilih font, pilih more font, kita cari fontnya. Yang ini outro vectra, kita tekan saja. Lalu kita tekan yang warna hitam ini. Lalu kita tulis nama kita. Lalu kita ketik selesai. Kita ketik checklist. Kita atur saja. Lalu kita tekan teksnya lagi, pilih duplicate, kita atur teksnya. Lalu kita tekan saja teksnya, lalu pilih edit. Kita tulis nama kepanjangan kita. Lalu kita ketik selesai, lalu tekan checklist. Lalu kita tekan lagi teksnya, pilih edit, kita ubah warnanya ke warna putih. Lalu kita checklist, kita checklist lagi. Lalu kita tekan teks yang di atas, lalu pilih efek, lalu pilih edit, kita tekan teksnya, lalu pilih fill color ke warna putih. Oke, kita checklist. Kita checklist lagi. Lalu kita tekan lagi teksnya. Pilih efek. Pilih glow. Glownya 15. Strength-nya 100%. Lalu kita checklist. Oke, kita tekan lagi teksnya. Pilih efek. Pilih shadow. Pilih ke shadow-nya.
20, kita tekan titik 3 di atas, belum pilih softness. Softnessnya 100%, lalu kita checklist. Lalu tekan lagi teknik di atas, lalu pilih efek, pilih blend with background, lalu pilih checklist. Ketik lagi yang di bawah seperti tadi. Lalu kita simpan. Kira-kira seperti ini.